Oˇ pawˆ taˆ la leh yaꞈ la. Mvuhˇ yeˬ lonˉ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la laˇ k'o, kawˆ a neˬ. Kawˆ a ve yoˬ. Awˬ g'uiˬ cawˬ baˬ laˇ ve mehˍ hawˉ naˇ. มีเบอร์รี่ใส่นมไหมคะ Awˬ baiˇ teˇ hkeh piˇ le. Neˇ hk'awꞈ baˬ la ve le.